Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, ныры рӕстӕджы Знауыры районы Уистӕйы хъӕумӕ ӕввахс ирон-гуырдзиаг арӕныл уавӕр кӕй у стабилон. Сотрудники пограничной службы Комитета госбезопасности занимаются оборудованием государственной границы республики. Личный состав пограничной службы обеспечен всем необходимым. Проводятся мероприятия, направленные на поддержание пограничного режима, обеспечение безопасности граждан республики, проживающих в пограничной полосе Знаурского района Южной Осетии. Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы цӕрджытӕ нӕ телеуынынадмӕ ӕрбарвыстой хъаст, ныр сӕм цалдӕр боны бынӕттон телеканал кӕй не вдисы, уый тыххӕй. Кӕд ацы хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын телеуынынадмӕ нӕ хауы, уӕддӕр мах бахатыдыстӕм ӕмбӕлон службӕтӕм ӕмӕ базыдтам, ацы фарст скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕнис, уый. Проблема ис рухсы проблема. Значит, махмӕ уӕлӕмӕ линия шаве, хӕуш линия ухӕлд. Высокий напряжение дастиши вольт. Ма мегафоны баланс лис. Ма мохтар уш линия стам запитанный. Ма са линия айразмӕ дымгӕтӕ дамудис, местный сеть загътой, ма цинатчеган поврежденный земля вдиса. Ма мах фехъусын кодтам йӕ рӕстӕджы, мӕн афтӕ ӕмӕ загътой, 2 бонмӕ дам-ма иумӕ сцалцӕг кӕндзыстӕм. Так что махӕн набор ундӕй рабочий уавӕры уымӕн конкурсы набор уыд, ӕрмӕст рухсы проблемӕ нын ис. Нӕ республикӕмӕ ӕрластой Мадымайрӕмы уазныв, ацы цаумӕ чи ӕнхъӕлмӕ каст, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн уымӕ сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны бакувын. Уазнывыл ис Мадымайрӕмы фӕлгонц, йӕ зӕрдӕ авд фатӕй хъӕдгом, афтӕмӕй. Амӕй размӕ ма ацы чырыстон дины символ нӕ республикӕмӕ куы ӕрластой, уӕд горӕтӕй дарддӕр уыд Къуайсайы ӕмӕ республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Икона Божией Матери, икона семистрельная, начала мироточить с 10 по 11 число. Предоставляется возможность верующим в Южной Осетии поклониться этой святыне. Икона будет пребывать в храме Пресвятой Троицы города Цхинвал, а также в 4-й военной базе. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй донни ӕхсӕвы 16 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут Уӕрӕсейы Федерацийы раздӕры вице-президент Александр Руцкойы интервьюмӕ Хуссар Ирыстоны политикон уавӕры фӕдыл.